innse dhuibh rud beag science còmhla riumsa. Tha mi a' dol ga dhèanamh ann an Gàidhlig, ach tha e furasta gu leòr, it's easy enough to follow if you don't understand Gaelic, if you just look at all the instructions that I've got and you make sure that you've got everything I've got. But yeah, tha mi a' dol a bhruidhinn ann an Gàidhlig gus am faigh sibh cothrom Gàidhlig a chluinntinn. Agus an-diugh, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn air dràgon a chruthachadh. Agus tha sinn a' dol a dh'fheuchainn air rud beag science a thoireas dhuinn cothrom faicinn mar a dhèanas dràgon rud sam bith a-steach am broinn am mionach agus gun tig a-mach tòrr foam agus thoireas sinn a chreids gur e teine a th' ann. Ok, so, feumaidh sibh botal, tha e gu bhith nas fheàrr ma tha am botal agad nas motha aig a' mhullach, a wide-mouthed bottle, gus am faic sibh na tha a' tachairt. Agus tha Miss MacTaggart air sùilean a chur air. Tha mi air na seòrsa stàilean seo a chur air, agus tha dà chas agus dà làmh air cuideachd, gus a bheil e deiseil. Agus seo agam an dràgon agamsa. An uair sin, feumaidh sibh vinegar, dishwashing liquid, no fairy liquid. Cuideachd feumaidh sibh pùdar bèicearachd, baking powder, agus gel le dathan, gus am bi diofar dath againn. So a wee bit of food colouring cuideachd. A bharrachd air na rudan seo, airson a thaobh sàbhailteas agus gus am bi thu glan cuideachd, feumaidh tu spàin, spatula agus tray. Ok, so nì sinn toiseach tòiseachaidh ann am mionaid, ach dèan cinnteach gu bheil botal agad agus dèan cinnteach gu bheil thu air rud beag pàipear a ghearradh a-mach gus am bi e coltach ri dràgon. Ok? Ok, so mar a chì sibh, tha mi air am botal agam a-nis a chur air an tray, gus an cùm an tray a-steach rud sam bith a dhòirteas a-mach. Tha mi a' dol a shealltainn dhuibh mar bu chòir dhuibh a dhèanamh, ach 's dòcha gun cuir mi rud beag a bharrachd de is bith dè th' ann a-steach, so faodaidh sibh fhèin taghadh a dhèanamh. You can choose how much of each thing you put in. At the start, it'll be more specific, ach leis an baking powder, with the baking powder, the more you put in, the larger the reaction will be. So try not to go too crazy, ach dèan cinnteach gun, tha mi airson gun dèan sinn cinnteach gum faic sinn rudeigin. Ok? So, a' chiad rud, fosgail suas am botal vinegar còmhla ri pàrant, agus dòirt a-steach gus am bi e leathach slighe. So cùm a' dol, tha fàileadh grod a' tighinn às. Tha sinn ag iarraidh e a bhith suas aig leathach slighe, ok? Halfway up, leathach slighe. An uair sin cuir air falbh an vinegar nach eil thu a' cleachdadh. A-nis, ò, fàileadh grod. Tha sinn a' dol a chur squirt beag de fairy liquid am broinn. So, fosglaidh mi seo suas, dòirtidh mi squirt bheag de fairy liquid am broinn, gus an dèan sinn cinnteach gu bheil gu leòr bubbles gu bhith ann. 'S dòcha gun cuir mi rud beag a bharrachd ann. Just in case. Ok, às dèidh dhuinn am fairy liquid a chur a-steach, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn ri dath air choreigin a chur a-steach. So tha mise air an dath dearg a thaghadh. Ach faodaidh sibhse dath sam bith a thaghadh. Tha mi ag iarraidh dearg a chleachdadh, oir tha mi ag iarraidh gum bi e coltach ri teine a' tighinn às a bheul. Ach 's e suas ribh fhèin a th' ann, 's dòcha gu bheil sibhse ag iarraidh teine gorm a dhèanamh, no rudeigin mar sin. So, fosgail e suas gu faiceallach, agus chan fheum sinn mòran. So, dìreach dropa beag. Ok, dìreach pìosan beag bìodach mar sin. A-nis, leis gu bheil sinn a-nis air a h-uile rud a chur a-steach, ach am pùdar bèicearachd, feumaidh sinn e a mheasgachadh. So, cleachd spatula, no spàin, no sgian, a-steach leat agus dèan mix mòr air. Agus chì thu gu bheil na dathan gu bhith ag atharrachadh. Chan eil fàileadh snog gu bhith air idir. So dèan measgachadh mòr, mòr air, gus am bi a h-uile rud còmhla. Ò, an dràgon bochd le spatula anns a bheul. Sin sin. Agus nuair a tha thu deiseil leis sin, cuir gu aon taobh e, air sgàth 's dòcha gum bi e feumail às dèidh làimh. A-nis, seo am pìos làn spòrs, am pìos làn fealla-dhà. So, tha mi airson gum faic sibh na tha mi a' dèanamh. Tha mi a' dol a chleachdadh spàin bheag, just a teaspoon, spàin bheag. Tha mi a' dol a dh'fhosgladh suas am pùdar bèicearachd. A-nis, tha e ag ràdh gum feum thu dìreach aon spàin. Aon spàin a-steach an seo agus a-steach airson reaction fhaicinn. 'S dòcha gun cuir mi rud beag a bharrachd ann gus am faic sinn reaction mòr, ach bi faiceallach leis còmhla ri do mhàthair no d' athair. Ok? So, tha mi a' dol a dhèanamh aon spàin, cuiridh mi a-steach e, agus agus tha mi an dòchas gun obraich e. Crois do chorragan, deiseil? Okay. An uair sin cleachdaidh mi seo, rud beag mixing a dhèanamh air. Agus seall! Tha e a' fàs agus a' fàs. Tha e a' tighinn suas gu slaodach. Seall mar a tha an teine a' cruthachadh. Tha an dràgon seo gu bhith a' spreadhadh mionaid sam bith. Tha e fhathast a' tighinn. Feuchaidh mi tòrr, feuchaidh mi rud beag a bharrachd a chur a-steach. Agus chì sinn dè thachras a-nis. Measgaich, measgaich, measgaich. Tha e a' tighinn suas. Wow! Sin againn e a' spreadhadh air feadh an àite. Agus tha e fhathast a' tighinn. 'S beag an t-iongnadh gun robh feum agam air treidhe. Wow, tha e fhathast a' dol. Saoil cò tha gu bhith le dràgon cho soirbheachail ri seo. Tha mi an dòchas gun tèid gu math leibh. Bi faiceallach, tìoraidh! So, nach robh sin spòrsail, mar a chì sibh, tha mi a-nis air, well, tha rud beag agam ri sgioblachadh. Ach bha mi dìreach airson innse dhuibh carson a thachair e, so dè thachair agus carson a thàinig na bubbles suas. So, nuair a mheasgaich iad uile còmhla, am Fairy Liquid, am vinegar agus am food colouring, dh'fhàs bubbles am broinn am botal. So bha sin a' toirt a chreids gun robh na bubbles a' fàs às an dràgon. So nuair a mheasgaich sin còmhla, dh'fhàs na bubbles beaga seo, agus leis a sin, dh'fhàs e nas motha agus dh'fhàs a' bhùrn a bha am broinn nas motha, nas motha, nas motha, agus an uair sin aig a' mhullach, mhothaich sibh gun rinn e spray, air sgàth 's gun robh e ro mhòr, ro àrd. So sin a bhios a' tachairt nuair a tha diofar rudan air a chur còmhla ann an science. Bidh diofar rudan a' cruthachadh am broinn agus tha sin gar toirt dhuinn tòrr fealla-dhà agus tòrr ionnsachadh. Tha mi an dòchas gum bi deagh dheireadh-seachdain agaibh. Tìoraidh!